The UEC provided the certificate robust mathematical test. So that student 3.8, scoring 3.8, the student Chol Kok Chol Kong, Kok Chol, Kok Chol Kong from certificate program. እናመሰግናለን፣ እናመሰግናለን። ክቡራን እንግዶቻችንን ወደ መቀመጫቸው ትሸኙልናላችሁ። በሞራል ሸኙልን፣ በሞራል ሸኙልን። ከዚህ በመቀጠል የምንሄደው በኮሌጃችን ውስጥ ከፍተኛ